Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga inte ikan biyag ita ket naggapo. Ken ipagayam amini iti probinsya ti Isabela. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Siya ti inauna kada kami alima nga agkakabsat. Marigrigat kami laeng. Sigod aman nalon dagiti naganak ko. Ngem gapo talakay ken bakit dan, pinagsardeng mi idan nga agtalon. Ket siya tinagdesisyon nga agtrabaho iti balasiw taaw. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Mini. Dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Kunak man wag kasartan, Mini. Plano mat gayam ti agabrod. Jakmat ko makayat ti pumanaw. Ngam saan pa'y mat ngamin nakagraduar dagiti kakabsat ko. No kasta, kasapulan ang mapagraduar mo pa'y ida amin. Lakay kan bagat tanton, Mini. At danton idadta. Uray may salaang ti mapaggraduar ko. Uray ni Jun laan. Taison tumot ng timang paadal kadagiti dadduma akakabsat ko. No kasta, agurayak pa'y iti mano atawan. Duwala ang atawan tikid-kid dawakan ka, Dani. Inton agawid agkasartan ton. Nakasagana akton, tapno maadaan ta iti bukod a pamilya. June, gaputa kayat ko ang makapaggraduar ka iti kursong, agabrodak. Thank you, Amanang. Ipagbagada na ng kantatang agsardengak iti panagadal ko. Saan ang mapasamak dayta? Ituloy mo. Taaddaak amang tulong kan ka. Nagasat kami anaaddan iti kabsat akasken ka, Manang. Nagkorni kang agsasao. Sikapay lang ti makaamo dito'y balay, kabayatan ti kaawan ko. Saan mo abaybay andanan ng kantatang? Una, Manang. Ibagam kanyak, no adda kalukwan nga aramiden dagiti kakabsat ta. Wen, Manang. Saan ka madanagan? Ken amin na mapasamak dito'y balay. Itanon kuntukon ka. Di mi ko makayat ken itatang mo ti panagabrod mo, anak ko. Taapay, nanang. Nasurok at 30 mon. Bumakit kan. Tirumbang kumakit makiasawa kan. Nagsaritaan mi anaing bagdayta ka ni Dani, nanang. Maawatan nakmat. Nakasagahan namat amang nguray kanyak. Ay, pampanunutem lat at ipagimbagan dagiti kakabsat mo, anak ko. Ken uray da kayo ka ni tatang. Tikayat ko, maipaay ko amin akasapulan nyo dito balay. Ken magatang tayo dagiti agas yo. Napan kinasaritan ni tatang mo, di pangisaldaan tayo iti kakaisuna, adaga tayo. Tapno addag astusem nga agabrod, anak ko. Agyaman hak, nanang. Di kay madanagan. Tamasaka tayon tumutlaeng tidaga ama isalda. Welcome dito yung abroad. Ay na, naglamis gayam dito eh. Itala ang dayta. Ngaminton marwam ka. Ay, mayat ton Sika, mano atawan mo nga agtrab-trabaho kas domestic helper. Sa nga pulon atawan Kat nakatumpong iti nasingpat nga amo. Nagsaya atin no kasta? Nasingpat nga ro dagiti amo ta. When iti insingasing ko ang mga lada iti kadwak. Nagwanda dagos. Iso nga da ka ditoy. Ay na, nagswerte ak nga ro Tapadak matla a Pilipino ti kadwak. Agpadata nga Ilocano ko Uwen nga ro. Umay ka, taipakita kan ka sa ledta. Kan mangantay ton madamdama. Anya ti kayat mo? Filipino food o no Chinese food? Si Kaman, no anya ti adda dita. Napan nga may nagtrabaho dagiti amo ta. Iso anawayata nga aramidan ti kayat ta. Feel at home kalatta ditoy.
Kumusta kan ngay? Ay mayak dito yung computer shop. Tapno maka-video call ka lang, Mini. Naggastos ka pa'y laeng. Manulang mo tinagastos ko. Kat, kumusta ka ditan? Nasayatak mo't ditoy, Dani. Ado ti makan. Nasingpet dagiti amok. Nasayaat no kasta. Amangan mo't no addan sa bali akadi-date mo din ha? Ha? Awan. Apay kumangay nga ramidagan ka ti kasta. Si kalaeng, tinangi karyak, iti ayat ko. Si kakit di Amangan mat, no addan sa bali akasin sinarak mo dita. Jakto pa'y rumrumar. Dito kami laang balay ti Pilipina mo't laang akadwak. Kasta ka di? Basta laglagi pum Ay ayatan ka unay, Mini. Kasta akmat kan ka, Dani. Nagipawitan ni manang mo iti kwarta, John. Una nang. Kuna na nga igatang tayo iti agas yung kuni tatang Tidaduma. Tidaduma, pagpatarimaan ka no iti balay tayo. Nasaya at manukas ta anak ko. Ay, kaya't ko kumamot ang makasarita ni manang mo. Di kayo madanagan. Inton sumaro nung umawag ni manang, ibagak amang ipawit iti igatang nyo iti cellphone. Gumatangak mo iti cellphone ko, tapno makasaritak tumot ka na yun. Unman anak ko. Kanayon mo't nga ibagbaga na amayat ti kasasad na ijay. Iso di ti agdanda nagunay nanang. Sakbay ang mapantag pasyar. Mabalin ka di akadwaan nakpay amang ipawit iti kwarta iti Pilipinas? Wana. Apay, agpawit ka manan. Wan. Igatang da kano iti cellphone. Kasta? Awan ti mabatbati iti sweldok, sita. Nasgan mat nga da urnong mo. Saan ang mabalin nga ipawit mo amin kadakwada? Wan nga ron. Kasano nga ito nagawid ka? Di awan ton urnong mo. Sapay kumaa. Ta saan ang mapasamak dayta. Sapay agkasar kami iti boyfriend ko no agawid dak. Kita ang manday ta. Sa bagay. Makatawanak payla ditoy. Ado pa'y apanawan tapno makaurno nga. Nanang, amungatan ni manang Mini. Tian niya. Ngadan sa bala girlfriend ni Dani. Addan sa bali a girlfriend na. Kano nabayagdan. Saan nan sa mauray ni manang? Naskan ama amanday ta ni manang mo. Sige nanang. Ibagak to, kani manang. Halo, ading ko. Kumusta kayon? Nasayat kami manang. Agis eskwela ka matlaang? Good manang. May salangin na sen, makagraduara kon. Nasaya at no kasta. Ni Nanang, ayan na? Kasaritam to inton madamdama. Adang amin ibagak manang. Anya dayta? Di mo ibaga ang mga sawa kan? Ay, makaungetak lakit di. Umuna kami pa'y mat ni manong mo adani nga agkasar Manang. Amo ka nasakit kan kada ito'y ama-amuam. Ibagamon nagadulakit din apa sa kalyem. Andan sa bali a girlfriend ni Manong Dani. June, gayem na lang dayjay. Wano, kasinsin na. Siyak ti ay ayatan ni Dani. Awanan sa bali pa'y. Kahul-holding hands na di babae. Kasano kumakasinsin na manang. Ken, damag dito'y lugar tayo. A girlfriend na. Kasta ka di. Di pa'y lakalman nga awagan ka, Dani. Apay adi ka sumungbat. Pasensya ka, Mini. Kan,
Apay adi mo kayat nga ag-video call ta. Kayat ko makita no sa dino ti ayan mo. Mini, Di mo kunaan. Apod no ti ipadpadamag da kanyak. Nga addan sa bali akaayan ayat mo. kwa, Agpudno ka kuma, Dani. Adda ka din sa bali. Wan. Jack ilibag. Addan baro ang girlfriend ko. Kad adda kita dito balayda. Anya? Apay, Dani. Kunak man no adda nagsin na patanta. Lading itag. Ngam di ka mauray. Jack pa'y amukit niya. Amangan, no i-extend mo ti pa nagtrabahom tita. Sige. Good luck kada kayo iti girlfriend mo. Sapay ko ma. Tanaragsak to ti panagdanayo. Sita, ag-extendak iti kontrata. Uwan man, tasyak ti agawin. Mailiw akong kadagiti anak ko. Apay akayat mo ti ag-extend? Nangasawan di boyfriend ko. Ay, unay matan? Nakabirok iti sa bali. Katidamag ko. Inton umay abulan ng ti kasarda. Iso adi mo kayatan ti agawid. Saan pa'y laang? Palpasak pa'y laang ni ading ko iti panagadal na. May salaangan asen. Malpasan iti kurso na. Hello, Nanang. Hello, anak ko. Nanang, madikadikarik nayo? Juan, iso nga agid-idaak. Ni matatang mo, napanakinita yitarakon na kaldeng. Ibagam akin ni June, nga agpa-doktor ka. Saanon, kabaulak ti bagi kanak ko. Ayan ka din ni June, Nanang. Kasaritak man? Awan ni John, anak. Ha? Idi na minsan nga'y mawagak di tabalay. Awan manan ni June. Apay Nanang, papapanan na. Damagak ko ma, noan niya ti kayat na regalo inton aggraduar. Mini anak ko. Nasken ama-amam ti pudno. Anya dayta apod no. Awan dito'y balay ni John. Kung saan matan nga gis-eskwela. Anya? Taapay! Nagtaray da iti girlfriend na. Unay matan. Kunak man no aggraduaran. Saan anak ko? Di mi amok hindi tatang mo no sa dino tinapananda iti girlfriend na. Sayang dagiti adu a sakripisyo para kenkwana. Huwag nga ron anak ko. Kakaasi ka nga greg-greg at titabro. Nag-extendak pa yan iti kontratak. Tapno mailepas na lang ti panagadal na. Amok dayta anak ko. Kat, asino ngayon ti mangipan kada kayo iti doktor? Dagiti daduma kakabsat mo. Kadkadwaan da kamapan iti ospital. Kasta ka dinanang. Sige, tamang ipaw itak iti pagpadoktoryo. Ay na, naragsakak iti bakasyon ko, sikat. Ay, ngam siya kami tinaggastos. Imbagkan ka, Sita. Ta nakabakasyon ka. Sumaruno ka. Kaanon di bagbagam a panagraduar di pagad-adalam ang kabsat mo? Saanan nga aggraduar di kabsat ko? Apay saan? Kat nun nang itaray iti babae. Anya, matan? Di nalapin ang panuno ti ado arigat mo? Makasangsangit ak nga ron iti kasti amapaspasama kiti biyag ko. Ay na friend. Saan ka nga agladingit akasta? Kasanumat ngamin. Awan tinagbanbanagan dagiti adu arigat ko.
Hello? Hello, Manang. Sino da ito eh? Ni John, Manang. June? Pakawanan na ka. May talaga umawagakan ka. Mabutangak ngamin. Kapo iti inaramid ko. Apay nga imawag ka. Agpatulong ako, Mamanang. Sana klamam mo, tada ka sa pulam. Duan atawan, adinak kinon kontak. Sorry, Manang. Tulungan na ko, Pangasim. Anya tinapasamak. Ni misis ko, aganak. Gutnas ka na mo opera. Awan mo't kwartami. Isong agpatulong akan ka, Manang. Unay matdaytan. Di mo lain sa ganaan ti panaganak ti asawam. Talaga ka di mo kaya ti sumurot kanyak arumwar? Agpasyarta mo't ata day off ta. Di tuyak latan. Isupay manan ti magastos ko. Kas kalasaan na balasang. Kayat ko kumati aglon. Mabalin ka ding alaan ka kas co-maker. Ay na, dahil ti maibagakan ka, Mini. Narigat ti aglon dito abroad. No aglon ka, saan kanton ang makaawid? Taday tantulangan agbaybayan ti aramidam. Kasapulak ngamin ti kwarta. O sige. Mabalin asyak ti ag-co-maker. Ngam da ito ti maudi a panagloan mo, ha? Diyak kayat ang mailumlum ka iti utang dito abroad. Hello, kumusta? Dakalantay ka na ka, Manang. Nakita mo ka dito send ko picture na. When nga rod? Nag-cute. Birthday na ninto umay asabado, Manang. Aya, kat. Anya nga iti regalo. Mangipawit kalatan iti kwarta, Mano? Uray 5,000 latan. Sige, agi pa uitak. Agyaman Manang. I-send kong tulatan, video no birthday na. Sige. Di yu liplipatan nga imbitaran na ng kantatang, ha? Apay adi mo ibaga kadagiti kakabagyam iti Pilipinas. Amadama nga agpapaagas ka dito abroad. Diyak kayat nga agdanagda. Kasapulan ang maamwanda, tadida kasardengan a daw-dawatan. Kat kasano nga iti agas mo? When nga rod? Pampanunutan dagiti amo ta, apagawidan da kalaangan. Tapno ije ka Pilipinas nga agpaimbag. Anya ti makunam iti dayta. Nanang, saan ka di nagmayat akitaan ti panaglenak ti init? Wan, Mini anak ko. Gamnas kan nga agawitan. Tani, nalami isan ti puloy ti angin. Amangan no makapadakas kan ka. Nanang, ay, nagsakitak. Gapo siguro iti over fatigue, kaskada stress. Kaasi ka mo tanak ko. Agam di ka madanagan. Adda kami kinitatang mo ang mga iwan kan ka. Oo. Agyaman ako, nanang. Agsangit ka man anak ko. Apay akastoy. Ayan, dagiti tattao at tinultulungag. Hindi napigsak. Diyak man laida makita amang sarungkar kanya. Apay akastoy tinagbanagan ti amin. Dananang kan tatang ko tikad kadwak dito'y balay. Kan isuda meten timang tartaraken kanyak, tamariknak, ti inot apa nagkapsot ti bagik. Tuy pagayam mo, Mini. Mini pagayam ko, sapay ko ma. Tagserbi nga adal da ito'y impatulod mo apakasaritaam kadagiti OFW.
akakabsat tayo iti abroad. Nasken nga agurnong kayo para iti masakbayan nyo. Kas panagisagana, wenno panagsagana iti panagbaket ken panaglakayo. Saan apuro sakripisyo, no di ket panunuten tayo ti bagi, ken salunat tayo. Bueno papagayam, ingkay nangigan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Minnie, iti probinsya ti Isabela. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kaninsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kaniti matireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kepanang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.